Dengan kayunya cendana, bagian yang awas jangan lupa besi. Bangun ada mau tahu nih rombongan dari mana mau kemana. Lewatin rumah juragan gua lu belum pergi. Waduh, Kang, sebelumnya maafin saya ame Bang Piki, ame rombongannya jauh-jauh dari Jomblo datang kemari. Kalau sekiranya kedatangan saya di sini kurang enakin di hati abang-abang atau di kelompok semuanya. Tapi sebelumnya di Bang pengen awalin kata assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, ibarat kata umpame omongan orang tua kita anggap keramat, kita ngomongnya kudu hati-hati. Ini hari Bang Piki beserta rombongannya datang dengan segala hormat, mohon sekiranya diterima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah bumi masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Lantas bagaimana, Bang? Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-biji. Maksudnya? Kalau Bang Piki sama rombongannya dia datang kemari, gue pengen tahu maksud dan tujuan. Waduh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuannya Bang Piki datang kemari. Gue belum tahu dong, lu muka kabati sosial dalam. Waduh, Bang Piki udah dibilangin apa? Udah katanya. Udah. Ngomong apa Piki? Ngomongnya bisa Piki. Apa bapaknya? Sama bapaknya. Beneran dong ngomong Bang Piki? Udah. Sama siapa gue tanya? Aduh. Apa bapaknya? Di sini bapak-bapak banyak tuh, lu lihat bapak-bapak semua. Siapa namanya? Oh, Bapak Asar. Asar apa Asar? Asar, Asar. Jadi abang belum tahu, kepengen tahu. Belum tahu, kepengen tahu. Bang Piki bilangin jangan, Bang. Bilangin jangan. Bilangin, Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya. Kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Nah, kalau abang pengen tahu maksud dan tujuannya, lantaran mau Dewi, Bang Piki saya antri datang kemari. Lantaran siapa lo kata? Lantaran Dewi. Oh, jadi lantaran Ko Dewi Bang Piki sama rombongan datang kemari. Iya. Bang, gue bilangin sama lu kagak salah lu tanam hari-hari, tapi sayang kagak ada lampunya. Maksudnya bagaimana? Kagak salah Bang Piki sama rombongan datang kemari, tapi sayang Ko Dewi. Nih, yang punya. Tarjan nih, Bang Piki yang punya Tarjan. Siapa yang punya? Tarjan, Allahu Akbar. Jadi maksud abang Ko Dewi udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Bang Piki bagaimana sih ah? Bener-bener kan ini kagak salah alamat. Bener, bener Dewi. Dewi bener. Iya, oke dong. Oh. Bang, kalau kata Bang Piki bilang bagaimana mau ditanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Dia akan tutup Dewi udah gak punya. Kalau Bang Piki demen, siapa yang bisa ngalangin? Jadi si Piki tetap dalam niat punya niat kagak bakal mau diulangin. Nah, kalau kata Piki jangankan makhluk yang bernyawa, patung pancoran kalau mau dipelet ikut. Ya, Hebat dia. Bang Piki, Jadi tetap kagak ngerti. Lo tekadnya udah cakep, udah bulat. Bang, terakhir kali gue bilang sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali kudu masak. Iya. Di sini punya palang pintu tetap kagak izin Bang Piki masuk sebelum penuh persyaratannya, Bang. Waduh, jadi kalau mau maksud abang kalau mau dapetin Ko Dewi, tidak dari sini ada syaratnya. Bang, jangan kaget Ko Dewi. Nenek-nenek sini colek suruh rusak. Waduh, apa abang? Yang lakinya masa mau gua. Oh, abang, Bang, kalau emang dalam kali kudu masaknya, udah pasti palang pintu harum baunya. Nah, kalau emang palang pintu yang minta syaratnya, ini hari juga Bang Piki kepengen tahu apa maunya. Oh, Bang Piki pengen tahu syaratnya apa? Yang jelas juragan saya kepengen tahu, Bang, apaan syaratnya. Bang, udah lumping dari Kerawang ke Dipin Matan jadi menantu. Iya. Bang Piki lo boleh pasang kuping terang-terang. Ini ada penjago sini satu persatu. Ya, mana jagonya? Kebetulan loh, di rumah ada biakan belum telur. Ayo. Bang kelapa itu tuh sebelah tidak tahu serang. Iya. Ini banyak jagonya mati. Ini sebelah. Buktiin, Bang, ayo. Alhamdulillah ada yang nyawer. Masker monyong. Ada yang nyawer. Jadi maksud abang main pukul, Main pukul. Tunjuk kebolehan. Lu takut pulang lagi, Bang? Ya kalau masalah main pukul anak jomblo, kalau masalah main pukul yang khusus Bang Piki nggak usah diraguin lagi. Maksudnya? Tiap malam dia main pukul. Bang Piki tiap malam dia main pukul. Jam 2 malam dia main pukul. Main pukul main silat. Pukul tiang listrik. Skamling. Nah, udah belajar lempar ikan bawal di pinggir kali, abang jual terpaksa Bang Piki yang bakal beli. Bintang sawat-awat dia hitungin 1001. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Bang Piki sendiri yang bakal ngadepin abang satu persatu. Ayo Bang Piki. Ayo Ki. Yang mau enak dia. Boleh lu bisa. Ayo. Yang mau enak dia. Kalau Bang Piki turun, siapa yang bayar kita ya? Apa? Allah, Bang. Jihad kata dia. Bang, kalau mau tahu rawe, abang kudu tahu juga kalismanan. Kalau pengen tahu jawara, Bang, saya bukan sombong, Bang, sedikit saya bikin permainan. Turunnya jangan jadi tanggung. Wah, ini acara ulang tahun atau acara perkawinan? Tahun baru. Nggak, abang lawan dah. Perutnya nggak nahan toh. Aduh. Ini yang jadi batal kayaknya batal nih. Mau bawa pulang rombongan. Abang mau nggak? Ah, ngilu. Ah, ngilu. Ya, cari acara dah. Ajar terus. Ah, juga. Abang siapa di sini? Oh, gua orang sini. Siapa? Gua orang sini. Saya baru nggak ada yang namanya orang sini, Bang. Orang Kembangan, Bang. Hah? Orang Kembangan. Oh, abang. Lu banyak nanya lu. Ya mulut-mulut gua, lagu-lagu gua, hak-hak gua, cuy. Ah, apa emangnya? Eh, Bang. Apa? Awan berkawan bintang. Ya. Pun cermat pun bacang. Ah, ah. Gua pukul lu jatuh celentang. Ya. Gua masukin ke kurung batang. Ya. Muka lu gua tutupin kutang. Oh, lembek. Mau lu? Lu tutupin kutang. Gua lembek. Bangun lenong di sawangan, lihat gue cincin dimakan benalu. Lu kalau ngomong jangan sembarangan, jangan sampai batu cincin gua nyelip di mata lu. Bang, tukang parkir dari Cikini, Ya. gua bolu dimakan kuda. Gua tahu. Mendingan lu nyingkir dari sini daripada bini lu bakal jadi janda. Buktinya main mulut ya kalem ya. Kalau masalah bini gua nggak usah takut. Halal. Oh, catakan gue stoplek. Wah, cetakan. Iya, banyak, nggak usah lu takutin. Bini apa gua sempret? Jadi maunya gimana nih? Oh, berantem boleh. Apa? Pantun boleh. Ini hari gue nggak lama-lama pelite semuanya hitam dipakai gue sumpelan. Ini hari gue jago berantem, kita lihat siapa yang bakal justru. Bukti aja. Lu masuk apa gua masuk? Bas. Bas, bas, bas. Bas, bas, bas. Bas, bas. Eh, masuk, bas. Baik, bas. Baik, bas. Bas, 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 bas. Jatuhnya membel. Empuk banget kayak spring bed. Gua bukan kalah. Apa? Perut gua lapar. Mana lagi jagoan abang keluarin? Antaran dikit. Lu dong, apa lu pikir lu doang yang punya bajuan gede? Nih gue turunin yang gede. Nih. Gua paling kecil. Ngapain? Lu pakai nanya gua mau ngapain? Ini kamu gua pakai nanya lu. Kenapa mulut Gua lu berani sama gua? Aku berani emang apa lu? Lu kagak takut sama gua? Gak ada takutnya. Tuh. Nanya. Yang lu nanya Gua cuma nanya, lu kagak takut sama gua? gampang. Tuh. Hei, lu main palang pintu kotor. Jangan begitu. Ah, ini mah bukan jihad nih. Emang apa? Pasti ada bayarannya, sakit banget. Nggak dibayar. Bener-bener lu berani sama gua main tabok-tabok aja lu. Lah mau ngapa suruh Bang Piki begitu kan? Suruh siapa? Bang Piki. Bang Piki enak. Lu nabokin lu kagak tahu siapa gua. Lalu siapa? Gua bapak lu setan. Lalu siapa lu? Gua bapak lu. Lu paling bisa. Paling bisa gimana? Di rumah gua nggak pernah dianggap. Nah di sini lah gua gimana sih? Hitungin aja. Begitu jadi lu berani sama gua. Gua berani. Jadi lu pengantin lu kagak mau pulang. Lah kagak mau. Berani. Berani sebelum. Kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari jongkol di sini bakal gua habisin. Oh galak juga. Galak mau ngapa lu? Eh bak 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 ding ding ding. Eh bak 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 ding ding ding. Eh kalau udah bak hidung lu miring. Lu ngabel kayak main rombala bukan? Mantu lu kayak burung perkutut. Pak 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 pak. Apaan lu? Bang, Ya. lu kenalin nama gue Haji Romli. Siapa? Haji Romli. Haji Romli. Orang seberang. Musuh kakek gue cari, kalau datang pantang gue buat lari. Lu kenalin nih Haji Romli. Ya. Centeng Permata. Mantannya Mbak Die. Pokoknya nenek-nenek masih kawin lagi. Siapa? Takut banget tahu kamu. Nahan gua. Eh bang kresek don kebembem. Ah. Eh hidung lu pesek pipi lu tembem. Ah, nyari jangan banyak kata banyak cerita. Iya. Mulut lu sembar bau. Udah bolong di tengah cerut. Ayo, ayo, ayo. Asem baunya. Kresek. Don kebembem. Ayo kresek. Ayo kantong kresek. Siap. Salam dari Binjai. Salam dari Binjai dari mana lu? Ya begitu. Lu masuk lu kemana? Begini. Ini kosong. Lu kesini goblok. Kenapa belum baru gua diem aja? Ayo kresek. Don kebembem. Ayo sek. Ayo kita berantem. Iya. Siap. Yup. Siap, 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 siap. No, juragan lu manggil. Manggil, manggil. Manggil ngomong aja. Eh, dikirim. Nyari penentuan bang. Nyari jatuh jalan gue, masuk semua rombongan lo. Lu mau balik lagi rombongan lu gua kata. Bang Diki dulu Bang Diki mau semua bilang juga. Bentar dulu bang. Lu mau juga belum berkelahi nggak? Cari mantu jadi, berkelahi jadi, taklim jadi. Oh, ternyata. Saya bukan sombong bang, sebelum jam 12 malam saya kagak bakal mau bubar. Lu ikut cikiran di situ? Saya mau pulang. Lu ikut taklim? Nunggu taklim bubar, gue jual peci di depan. Buset. Mana? Bang serabutan karena sejajar batang kelor. Ya. Berapa banyak gue sama di sini bibir gue contoh. Edwin Ciko pasang dadu, pukul tong tong kai cerme. Ya bang. Nih dua jago peda dia kita tonton rame-rame. Bangun tuh bangun. Wayang, nonton wayang. Nyangkut tuh nyangkut. Dah. Tuh bagaimana? Abang-abang semua ada pada jatuh sampai sekiranya Bang Piki beserta rombongannya udah boleh masuk bang. Tahu dulu bang, bang gua ada lima lu kerok-kerokin ada delman kagak berode. Syarat pertama boleh Bang Piki penuhin bang, masih ada syarat kedua bang. Apaan lagi syaratnya? Lu mau tahu sudah nyampe? Yang jelas nih rombongannya ini sama orang tua juga pengen tahu apaan syaratnya lagi. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya gue beli tajemin. Yang namanya orang Islam mesti bisa ngaji bang, lah bisa kayak gini juragan gua mau dengerin. Oh jadi maksud abang syarat kedua ini kudu bisa ngaji. Ngaji buat dua akhirat bang, tadi dunianya bang. Nah bang kalau masalah ngaji mah anak juga khusus Bang Piki kalau buat masalah ngaji mah kagak usah diraguin lagi. Wah, cakep Bang Piki. Kemarin 2 hari. Hari dua malam di dalam musola dia keluar keluar. 2 hari di dalam musola dia keluar keluar. Dia kagak keluar keluar. Dia itikaf, dia baca Quran. Dikuncingin sama marbot. Ya jelas sekali. Ya jelas belajar ngaji bang kebetulan jadi uli-uli yang enak udah ditampilin. Nih betul-betul anak kampung Bang Piki dalam yang minta ngaji nih lagu sekinya sedikit tolong abang dengerin. Ahmad ya Habibi Habibi salam alaik ya Habibi Ahmad ya Habibi Habibi salam alaika ya Rasulullah. Tuh bang, jangan banyak dah kalau mau belajar datang ke rumah ini. Mau belajar ngaji? Hah? Belajar ngaji? Bayarin listrik. Yang jelas ngaji bang. Nah jadi bagaimana bang silat?